ke posi constitution aprangsi bangpo la so phi tum article 243 la ke panchayat lo la so phi article 243M la da panchayat lo la so phi wang thu po state election commission alam la pena philo te ke tum council long alam the tame itum chini ponongpo la se aprangsi ngeli non apordo lo posi ngeli aprangsi non constitution ko pilo po puthak sini aprangsi sar jay katha pana por pi kon what is a constitution mate constitution ko pilo la so long chini plate tik ke ile tum rata tum klar dak man long le ji la si non apor pilo sar choro lo constitution ke nili tum ningje ola tema eta ko ningje tu bombe te chini un ede tiki ile tum tribal atum ke tribe atum ke modern allo non ahut aron he hui ke kachini don akim milang lamasi kachini sungkrung ile tum hanke the constitution article alama bang itum chini tu seta constitution ko pilo pa bangke chini sungkrung kachini ni atum du la si constitution ko pilo ulotante la ke thihek ben ke constitution is a legal framework for building a country isi adet kikim jiapan isi aran al aron ateng pen kasilam aran lailo ili kipu me lailo what is constitution polite la so aran pensi la so aron pensi det kimpo lage det kikim arok lage reservation allo kali lage la pen ko pini allo kali komani akahino claim that lote punishment pinang hasti pinang po allo bang kati lage hala ke Indian penal code bang no oi lage penal code dolo la pen criminal proceeding procedure code dolo evidence act dolo halai hui pensi constitution komani pipuk lote halo pensi punishment ye piji akhiro pilosar lasi ilitum chini nai det ki maron jaseme thiek pen bolotante constitution is a legal framework aron pen ituma det kim get fancy a constitution bola akhiro pilosar lasi non dam thopinang neli aprangsi nangi fancy non apor people laso pini rajanti mung la pen koro pilong adam athema ningwege constitution aposi si pen si sar fancy ni jaseme apor bipon po lasi non constitution pu bangge sar thane law lapen non bangge de labangso Indian constitution are law andeng pi pharoni ra plikya bra thom lake panchayat keseng I labangso article lasi sar la panchayat keseng I ke 243 article pen se seng law Indian constitution law lasi labangso a panchayat keseng I lapen labangso accepta ke do anawe an ke ladake ke tok la son lo 243M part not to apply to certain India matang te labangso panchayat ke cheng pen hak ki judan labangso aron la part 9 Indiana constitution lo ki bipon ke cheng pen ki jud do an article seta angdeng so seta schedule area made 6 schedule area are loke biun e pusi ke tokdo la sela so puthak na rat phan ta athima kar biang long ara tum ta non chini nanji apreka political party tum ki pamang hujia son sido posi non nang lila bang plar dak pen thanik tha ponche aron ke part 9 along sigeto ponche aron ke lake laki bidun tajir dingjala 1993 lo ne pinesi bidun nage part 9 di panchayat begitu
ke cheng ke article 243 lo ki jodam ke article 243 ZT puan do pik la ponchar alam loksi la puan lo ke selam la kadu ita six schedule arlo ke aja kong avi la ke konat ma six schedule ka vedet la pen Nagaland angtan Meghalaya angtan Mizoram angtan ansi aja kong do chot Mizoram Nagaland Meghalaya six schedule area lai hui along la 243 Ponchat alo kibidun de theke Nagaland ta amethang apon chaya selam tami Mizoram ta amethang apon chaya do etlo halake do tang le netung apon chat lu pura udet tami Nagaland ta amethang apon chat do etlo apramena dulo halake do tang si amethang apon chat lo puji pukok nangi Karbi Anglong ta six schedule area ta itum aprang pen itum apon chat do etlo hala serwan kep hello lasi itum apon chat lo puji pukok ni Nagaland ke au naga tu putu menden pudu aprang pen haninkan suri pen do la hala si ponchat lo pudet nangi ki pudet nangi ta lata article 243 D along si aja kong pidet by whatever name called ponchat ke means self government in constituted under article 243 B by whatever name called amen aling tami Nasi Karbi Anglong alam le tum cingkida nang ne Meghalaya ke cuma ngatum ke la ke Dorbar Snong pula hala tum apon chat le ben itum Karbi Anglong arlo ke kukia tum apon chat ke tulsong tulsung vaisa pula tulsung vaisa hala le apon chat la pen ke di masa tum ke la ke razi nai sokho pula lai lo ha tum ponchat la rengma tungge la ke tirub renew songsat wen pula lai lo ha tum ponchat la pen syam tai tungge la ke mukpom chauhuban pehlo ha tum ponchat la karbia tungge la ke serwan kep pehlo ponchat la bangsu aponchat itu six schedule arlo aponchat ke arul ka selam nangita angdeng pi ke thom paragraph ke thom angdeng pi ke thom angdeng so isi clause abang ke E F G pen si selam nangi six schedule pen amat Karbi Anglong no anta selam lelang ilitum la si selam nangi pu bom la la pen la selam ji ke ni liga chingi ke la APHLC tum hai date ke selam hai hela BJP tum selam hai he lage la pen Congress tum selam hai he APHLC tum mang selam hai la mangi ka selam hai athima do ad loge tum ke ni tum mang irlok an chok loge la serwan ke velo ni tum ponchat lo pu ir ko an chok lo an ke hala Assamese Bengali tum apon chat ke dagnang ludun long le ret pon ke la pen itum serwan ke velon itum ponchat pu det ben ke hala article 275 pen name 280 pen name finance commission pen name poisa ke long nang i anta nang lud det me pon ke lage non itum India government pan than the det apotsi nang lud the det bom than det lo te nang lud det non ala dalam ke ala non council pen ke claim ji pula bangso ponchayat bang kala ke chia so to mana daman si jokon medet oi hala bangge non a ponchayat bangke la ke
Itu melonge pedono pusida pukok lo. Kok lo. Ena bangat he ak na pedome pulote bangat tum nang si yok dundet po. Oh, bang tu mang si yon Nang si yok dundet po. Oi. La sila Hmm. six schedule constitution ka selamat tum. Cingilo. Hmm. Poncha ta pedome pupukok lo te bongoli bihari ito nang si yok dundet po. Oi. A presiden ng man dun po, a member ng man dun po, Kalang. a standing committee, chairman ng man dun po. Oh. Lason ke la pupulote karbiatum wildet po. Wildet po. Karbiatum culture wildet po. Wildet po. Karbiatum a fragment aron ke doon da wildet po. Kalang. La po si kapivir wildet Japan, la ponchet arlo ke 243 pen 243 ZT anke Karbiang long arlo ke vanulo. Vanulo. Pia ko si vanulo. Atema nang tum amitang a culture nang tum aron. Piring long nang ji. Piring long. Opan. Bang nang pechu dun det long nang ni. Opan. Nang tum det si cerai tip nang ji. Opan. Atema nang tum det cerai tip tete bang ke tepik bang ke. West Bengal do bang ke ha London ta do Bangladesh ta dolan Bihar ta dolan. Bang tu ke Delhi ta ke ong sugali hala tung e bang dupik. Hala tum long itu sing barun dik. Hala tum ma pandang si itu ai tum jerso adim si aku ke pek tu nai pulo tante. La bang ke kilu har kilu tek tik alam lo lagi. Kalang. Non pek nangi pupu bom lagi la si hala arhipa dalam mikir okora porque tok ile. La hele. Akhirnya pilo sir, lapen non labangso Indian Constitution lang nam lo pete Part 9. Part 9 lo Article 243 M along ke tok lang lo 6 schedule area an ke labangso panchayat ke bilong le pulo. Lapen ako la panchayat aron long itum lang nam den lo nang no the Assam Panchayat Act with rules musida ke tok lo 2013 6 edition lo lake. La silada kito ke la person heno yo ni sarpansi pa explain toy positame ni lidak chapter 1 la panchayat constitution long chapter 1 long masih kitok do short title pulo la pen point 2 long lason helo it shall extend to the whole of Assam in the rural areas except the autonomous council under the 6th schedule of the constitution of India and shall exclude any area which has been or hereinafter may be included in a municipality or a town committee or a cantonment constituted under the Assam Municipal Act 1956 and the Government Act 1924 respectively or by any other act. Lada kitok ta chapter 1 along kitok masih la Assam angkang pi an ke labangso aron en posita 6 schedule labangso along rilong autonomous council ke do along rilong ke do ni poko rasila bang klar dak lusa Clear lagi ke than wore nang ya kam da an par ke kala kachini kang tung te pochorana la si chini ne la kachini kang tung te par na ya lam ke la panchayat state election commission ke article 243 ke pensi ka selam la penhala panchayat act along 1994 panchayat act along ke section 114 pensi ka selam state election commission state election commission ay la sonita 6 schedule ar loke 1 lage ke 1 ji arona vi non ke itung ki lupe na jo UPDS atum ke claim da mohut 1 nang ji pu siu 2.5 along alang litum cetok dun det ya amitang alo che selam un ajak kong du ang ding pihini ang ding so troxy pen setala amitang ajak kong abang chen tu tesi bang Assam government aposi Assam government tumne nang tum nitum ajak kong and det nun pudun turo lapen ladak nili section 114 la na pori bida posar na explain pon denno labangso panchayat section 114 labangso section long pi lage do non lang nam dena ladak section 114 long kitok kalano state panchayat election commission the superintendent's direction and control of the preparation of electoral roll
for and the conduct of all elections to the panchayat shall be vested in a state election commission consisting of a state election commissioner to be appointed by the governor. Inke non da ke tum lang na non head of council election nang ki padu ke state election commission na sinang padu anke labangso a panchayat ke angdeng pi ke cheng penama si labangso a panchayat aron akitab labangso aja kongke siksidulong ke ave ul e puke to elo kente ladak lo tum ka chini nei lasi state election commission ko puson be sidar election nang bi ko lapen labangso aja kongke ave putang de election sidang bi ko lalonon rata tum ka chini nang dia bang sa lasi labang sabsunali pe klarik chera sante ratum bang lage pulo te aning oilak mimin moheta pulo hai an ele bang mikir okora pu lang ma la nili lege pu gali bang Assamese Bengali tum sikit tok lagi jai kathar pu le thoti ti pu nili panang pu nang ni lagi kitab long sikit tok netum malana papor hit toy LP school ke do no la si netum master ni te inne kare ti la na papor hit toy ho ai ala dak ponchat ke la ke itum siksidul arloge aja ko mabe pu tang det le papa dunga sohidam ho 2.5 alone state election commission le council election pape claimant na putu wrong ala le kilu galilama nang angge kipudange more power pasi hangda amat ke dotang power ta Assam government ba GP to that angge lage more power galilo less power lo mucho da power more power page mucho aja kong pulo amala so aja kong ke do ana aja kong ta plaka bang ke Assam government ban pide lo te phal ve lo tum long doji beng ve lo long doji ange lage mucho ke leader lo mucho lang mati mucho po mati anda mucho pu kitina mat bongo pang bok ke do vige di agak ko si kilu ga leader jela mati anke dak tok dak lo sario la bangso section 114 long ke langcari lo bo superintendent bolate ke langcari tu na banglo direction ki pido na banglo la pen ka control ka do ka ve voter list ka salam electoral roll ka salam election ki padu la ke padu ta la panchayat ma panchayat election bhanjoi lage non itu mange autonomous council election lage ku puson si lage 6 sidul arule pusi election ang konta kun po sita muni tu mang chini dalu lasi non panchayat pen municipal committee kalang lo lasi lage thek lor lo kidamtang latum si 6 sidul arlo bangka jak kong abe nang lipu lo has Guwahati pen wangpo karbiang long abor dal nang kil lut penamasi state election commission ke aja ko abe ordinary men halang lage athe lage lo long sikito panchayat ek long masih kitok da kola Indian constitution long masih kitok da pot labang ke hogalam lo lasi non dam thu philo na sarphan se ni puthot pe than pon po labang so panchayat abang ke 6 dollar lo ke biu ne lo de lasi non munir tum kamang hundu APHLC phan ke koi jasmen la tu ram rong hang ile to ma CM lo ko pusiri election le ke don khaji non le election ke do tang ek alam lo he lasi labang la so atopic bar non da tu po lasi dak lam da langnam na 6 dollar lo le panchayat ke applicable kali इनके पंचायत आरलो से स्टेट इलेक्शन कमीशन के दो कोकलो दापन से इनते लाबांसो स्टेट इलेक्शन कमीशन नांकीपा दो आ इलेक्शन sinang ka order tu ilang aja kong bete kun na sinang ka order po mati kala this year like state election commission aja kong be aja kong be aron ka leader pensi election lo be do lo ke la si labang so election ke illegal po election po ilang aron rape en ka pe do election po lo ke aron rape en ka pe do election po lo tamte itu high court long case claim lo non inquiry clear ni ta case tu ji a case a number ta 15 2022 PIM halas lo case non tu ji non inquiry clear ni
ingkoi rapli bala pisita bang justice tum ke constitution si ot pe mia tu Kalang. ane constitution ting pen pulote la ke dam tang election ke election kalilo no nanti election tu turan kopo Kalang. la hello re election nang ji puya ding Aku isi bang sir. hmm Kes do bom uno hut ke alang itu edak abinong edak election ang kondak undi. un Di. hmm Athema kes sedan nanglo bote party isi bang kerem ke hai gela ke doek bu. Kali madi. Lasi lati di ne tik la patinin long ne tikela ke alang tum biun ide laki biun e. Tetapi stay tum nang bibor ide lo. People lo pulo la bangso six idul ka pa pukang tung. kaputang tung Lapen dak itu tum bang ta aku hala six idul aja kong ka cebar dun kang tung. kang tung chulong chot anda mik la ta ke chulong da kai ke le chulong ver ji lilo hai Kalilo. no na lom so pa no ko yo Kalang. mo sumar dum le ke chulong i ka lilo Kalilo. la non atum ban la tum da tik kite ring ak la tum ring bo ta chichini da jibon ba chu ben jo claim bin lo ba di che thera gibon ba aning chi oi pi gibon la non ke ka jo claim atum ta Kalang. Lasi Beli butulo la election ke chok chi puge la ke chok chi det lo te re-election ke donang ji puge la da constitutional long lagi puchot kalila la da 1951 a rule along ta section 190 along ta pulo grounds for declaring election void void mane election chok chelu lagi war phit nang pu pulo war phit lote election do thu theti ko si count date kachari un ponte Kalang. la si election ne do thu nang po election do thu nang po mane re election lo la hello Ta aron sige chok chitang del ko Oi. Ante aron chok se del ko ta chok lo pulang ma. Kali madi. Oi. Lagi aron chok chelo de chok chelo. Chok chelo, Illegal ano. am lo te illegal lagi. oi aku ni tumpu pele ponchait election I think pen kasilam bonon a hok election a lo pen silam lo te ni tum hai lapo po phan ta kali le Kali. la kai ka do council a le phan six idol ka pang tang ra ili tum ka chir long le phelang anda ka chir rai long bom ye phan si ili tum la ka chir dan bare non ni than ban ga lile ni lige sakuri da tang et lo hem da chikim et lo ni li me thang ban le chi pu dam lo te Aho lo, sir. pisi ale ke dulang Aho lo. aka ale po ali pisi akam ke dulang Oi. la pu le pu dam Nang lo li metang jung jung pan pulo sana nang lagi. Dor tang lo. Oi. Kata la kali mati pun ta La la kali kali long ke. kadu alam oi long ri han la tu Oh. pik pa ka dum dolang ken te Momo la uwe long be uwe. the Oi. sakuri ka ve tum dolang ken te hala tum Ah. ban adon tin si sakuri pinangi ken te Lasi la pen la sakuri ke people te rong asuka ko ma tha tu de ti sakuri ke people sita lak thom lak phi ko ma lo ke pi un pop alama ko do ko ni tu me pi si tu me pulo sakuri ke pi ke la ke ila non first time ga lilo le ASDC atu manda ili choro na hai Gala. hala sota appointment letter ahem si thon nam kok ti hai lak phi nang people hem nang thon po pu nang puma pupi ke hala so no ni tunda pupi de jile lak phi gali poisa phi da nang pinang ni ko pi lo Hang tu sensitif ho. hangi ni tu ke ron hi Appointment adon tin ho adon tin Oi. Aku klaim nang yi. oi kalang. Lasi non ilitum kachini naya bang ke la council a rules along la da section 190 long da tok dolo kopini election pen chera block kichar bo doko aron re ki claim doko kulatang te la 190 long sim het non het jong sar da kupon lo pang da kon lo la pen election pen kopini kichar bo doko kulatang te within 60 days ang bongsi complaint pinangji high court lo ni council long opinion lason ke chok chi kichar bo doko kulatang te labang ke 60 days ang bong situm complaint pinangji la sinon itun kilang nang dia bang ke la ke short alam lo panchayat la bangso chapter 9 bang ke Indian constitution long ki bi pon ke la ke 6 schedule ardo si 6 schedule arlo ke un e putang de kente la ke ang tan si do ko lo la se ang tan aron re abang si election ang pa du pulon de la ke kosong si chok la lo long ke la
constitution nong ko pisi tok ma la ke khoi na kok ji la lo tum la si mang hunang ne lo la si non la bang so kidam tang council election bang ke illegal chok chelo polotang te chok chelo lage aron avelu punte avelu unielo de unielo lage la tum aron bang ke tum kat chiri ba bang ke nang so da posi chiri thekhe polotang ke tum hadak se virdum de lage dak tok dak lage section 114 along da rules 114 along da pulo la panchayat ek along la voter list ka salam election ki pat do kaddo ka ve ke lage panchayat election la pen town committee municipality la ke plan ajo thoi ajo 6 schedule along ri ang tan aphansi aja kong du chot lalo si non itum abangga la hello non tareking ko rapli la chong hong ding lo la si labang so high court pen kopitong lamrai pine karbiang long rat kadu ko be anda me itum karbi karbak abaha aparman lo la pen itum constitution long ke tok dak lo la state election claim chok che polotang te hala phansi jong nei ruling government long ba kang ni dulong lelang ki hailong lelang suppose APHLC hai helang non si claim bom lang de sedame ong dung kaprek ka party to bangke BJP a government a phan ke council a phan ke top hai he APHLC phansi kai keta APHLC तुम कॉपी लोगे क्लेम चौक चे नंबर 1 क्वेश्चन आगली फान दे APHLC या तुम कॉपी लोगे क्लेम चौक चे लाबांके ला सी हला पिनी हेत में ASDC पॉलिटिकल पार्टी मध्ये राजचार्य सॉन्ग बंदा इसी बांगे पुना कोपो APHL bangke itu mas nang yo ngom abino et latum BJP aphan aning ke dok de poson heli itu no long senang sapul nei athela nung ta election nang thurdun begi ke mati ni lapen halamu pen media tu bidik pen la bang so lam the tu na social media long ta me ke long je APSLC तुमके आवा बाप आजू के चपातु जो या फिर ये सांपो नी कॉपी भानो ला तुम मागे जो नाम ने कॉपी लो ने ला बा चिनी हम दे ले लसी नीलिदन कला ले तुम ना तुम जस्ट में ला तुम फाले सोर्सर नोई आगे नी तुम प्रोग्राम में क्लेम लिंक तमे नी तुम अजरा प्रोग्राम ने तें तमे नी तुम सबसो बा कुनang rap dun pu upene lason kace chat ta hai bona lang tumang bo lasi council long cari long le pin la udah melo pulote ASDC tum ta ningkan ser kep jota hai du khai da on e pin pena tum cari long lo congress ke lage ningkan foke bag dulu seta non BJP tum kopi pisi ka choma thama kopi pia ke no se ke claim ma hala ke jongdam hai he si non APHLC phansinang kar bok ke बाप अजो के चपातु जो फिर ये सोन तो हाला alang ni तुम के अंदर कचकलांग दा फिर हुई मा दी अला कचकलांग दा फिर के लगा चु था वर चु फिर के दी दी लसी नॉन जसमेट tang nili tum phananang than है nili phananang la ini lela nang ni tum phan la nang so sare kali lu bang aja tanah lam deh, la bang eli tu tengok long deh, setelah bang aja tanah lam lo, la ASDC puno kapre parti puno BJP ban sorsara hepe, Aron Re, ada Aron Re long sedang dicedon nun poma, Aron Chok lima long secedon nun po, nih, hala kalau nun mata tek nih, ante niliphan itu namanya apa tuh lo, nang itu nun tham tabung deh nak pu, Kongres namanya. अच्छा तो नीले तुम थामता बरे हाई कोर्ट के कार्बियांगलोंग इलेक्शन दो एलो अपॉट नी तुम के इंसाइसे लो पुपिदे इलेक्शन ऑफ फ्रांस ले तुम पीआईएल केस कीपी दी मोपे ने तुम चिंकी लो के तुम साड़ा डिक्लेयर लो नॉन केस थुर तुझी तरिंग को क्लियर नी अपेन जज तुम के कांग साय तुम के बांग्ला का दो के कॉन्स्टिट्यूशन में से बांग साई पहले तुम निंग पे थे पौन कॉन्स्टिट्यूशन में बांग चारकान के kali mari carkan ke bang ho akang sai longi pun tum chini lasi non
lahai lam ni alang ni phan than lo ante ni tum jong si la case ka chetan men ka do re-election lo ko lo puten nang tum congress tum nang thurun ni lo ma pu nang thur dun ji pu election mang nang thur dun ji pu nang thur dun ji pu lo te ni tum hala sor sar ya ka mi de lo le no no ma re-election lo pu lo te ASDC tum thur fere ma bisar lam di thur ji la tum oh setame kopia polo te thur setame ili tum thek dam nong lo rat aphan ka chong thui ka do ka ve ki ong amasi ili tum thek dam thulong lo abut ke lo mata kom hek lo nei udam elo pulo te tum lumba jong be na du tum MEC ke long ke kwa no ili tum putam tungu e he setame chelang nang lo nang dai tum 16,000 long atame Elum bajong emla APHLC aphan ke kroy rat ke kroy rat tu corona ko 16,300 kon ya but long lo da an ke lang nam lo na jong he APHLC aphan ba jong se patu phu rui pule pu setame pinya ni lang nam lo na MEC election tu lang na 26 constituency long pen la tum suri kre phobak se long cho udam lo polo te inge lumba yo lo na unu ne de lo ara tu mani nge the ke di kali magala suri krep hoga oh 26 constituency along ma 15 warol pensi 15,000 ba cho tu lan oh lason polo te lasi ra tum bangala ma tum han ke avoid tang lo mane reject tang lo possibly matha da kopia polo karizek ye the ke lo public fan ili aho alam ke than the po non APHLC fan nang ke jong rin ke kopia polo pote ele to masar fan choro nahi pen APHLC team to man choro nahi atema aho alam na pen constitution alam ke than posi rada than ke pachini pen posi rada tum nang ka accept la pen nang elake itu ma fan vote nang ke jong la hello la so aning ke jang je pen posi rada tum itu fan nang recognize de posi la ba jo ke sepatu jo ya puroi tu nang ke bok alo purui ke baba jo long la sepatu ta liti long kep long ta sepatu ning hop ta sepatu long kulong dang motel la ke pudang ge lage archu che bab long si sepatu chok putong ki pudam lo ne ko son ne ahok lo ya di si tu nge han pe phobaji itu me PHLC tu nge bang han pe phobaji pu ma tha thi de archu che de ji ge sepatu yo chok na di me ni to kero pilo sir ilitum rat aphan lapuson itum ining thir et lapen klar sap itum rat phan pichini bom aho alam than bom vote percentage ta nang ong bom kadi first MP election hoitum 38,000 plus vote long lo MLA hot bang thulo MP hot 38,000 plus vote long lo MLA hot bang 58,000 plus long lo non MAC hot bang 98,000 plus almost 1 lakh atuma vote long lo lake rat aphan ke than hok alam ke pachini lapen rat atumta aning nang che thedun si ilitum phan nang kang hon nang kang jin so dun pen lapen nang che to dun pen si ilitum 98,000 votes long lo lasi all Karbi Anglong 26 constituencies APHLC aphan ke kroy lapen ninga che the akar bi lapen kapre inglong akhai atum phan antame chorolo li petame lapen non dam pinang adu sidolang penengwe langthar constituency benang stong dundo ke hai sat kongrongpi lasi nangli hala election arui nangli haladak nangli constituency pen nangli phan nangli message mate hadak penili tum bir takiri tum long ke lasone lo kongrong pile lage thanta thekhe muni lo lage vote ta pak phok ke pakta long le pusitame non adhiu nangli vote ko pan of cast kodung ge ada total votes nangli haladak nangli bethang constituency pen kwan lo APHLC pen ke long dun nangli Normally APHLC mate ilitum han nanga che kroy dun la pe ilitum han nanga che rap dun ke dam tang MLA pe lang dam lo pulo na non bang do pigalo increase pian lo suri throp ani tum long lo Setame nangli phan election na prang ong dung aral tumbang ke kongrong pila thanga thekhe muni ordinary lage pak thokke ta hut long le busdame
ki juda hoda bang ke nang le vote long thu sila so secret nang ko pilo la dak motivate dam rata pan ke thandam nang le ke claim ke dam ko bo son pen nang le vote la pan ke palong rata pan Alam bang ke latum la pula. Arlo pen bang ke nang ka phire bang ke duk. Sita me athak abang si nang ki berbor ih po lam cha. Arlo ba nang ka phire thepi. Social media lang tu ni cerai dia. Social media lang liji ciklang nanti dek. Ini foto ke petang bacun bercanda kompik. Lang phera long. Ake hai roton terang ake hai lapen ke kapre ka tum sida ciklang dia lu. Halak tum election aprang ke suring koi suri kre formunit pacing room lu. Kapre ka tum ke. Tasida pan lang dam lu pulutan te APSL sia kandidat ke kongrong pi ke amuni dabi. Ta nili ki chini bang ke alang itum se abi. Seta me alang social media pe paji thang pi ke yo ni ki ong do muni de mang hudun thai lo ke di. A hok lo bom. Terang sa ho roton terang khalbang so hut alang li tipik lang pik ta rada tu mang hudun lo. Ko pi posil da BJP la pen ke la roton lo bang munit ki ong rat lo. Ulo munit to mang. Ta pen APSLC kandidat kongrong pilong bi pasi kom hekma pusi ke mang hudut tarada tu labang kini det je ko pia posi alang long ongret la pen APSLC long ke komsom pu bangke mathadam par 6 det ke la helo hala roton dera long la pen ke BJP atumolong kidun marat ke BJP amuni hiya de kachi hui ke kachi hui roton long tala so muni sikidun lo Hala mira putu no la tum si kidun kati huilo. La tumang bong si kai da mai meeting la tum si amuni chipeng do nore. La si muni de panto mang hulo. Sita ki jutsi ke vote ke jo por hot ke ame thang em je dam re lo gadi. BJP em je dam lo. ESCC tum ESCC em je dam lo. Terang sa lu dengar jan je dam lo. Je dam re lo ki jutsi ke nili panangi purat ke da bang roton terang ma. Bisi ke nilipan nang hen so o bangke amagi jo si ba galang ni ke nilipen da papi pigla angke nona bangke result sin nang thanda la gadi result nang thanda ka phi bangke terang sa ke hai bangke piniali bangke nili mahang nang la hai dalu ata nili pupe eta meda ka result long bangke nilipen api pigla lasi nili ke chura kang tu pini lang pherarat tum hedi nona bage aning chelar phaklo ahok pe non council ka chari bo matu ahok pe non council ka chari bo matu constitution alam chini ne shiksita alam chini ne panchayat ko pi hormo chini ne non re election itum ke hang yo long ta aphuka mang pidun de pinna ta huyo lasi nilitum ke than chi piduk lo lang phera lo ituma sar jai sar pe jong itum than chi piduk lo alang nang teaching pe jok itum thek lo lang phera lo ke shiksita lo lang constitutional lam ke nilitum si APSLC tum si than de ama nona bang ke rong asu tum nang chini dun pik chini pik alo 80% chini lo ama labang su chini de ma non BJP la pena ka prega song tum khang de ma hala BJP la pen ke hala rotona leng hai tum phan la ke rat ka chu rat phan ka chu ba klang dang lo di amara la tum phan thok kang pradamat non la hu ke patumi di ki si huni barani ke APSLC nilim ke pha meeting lo nang dun pe don trok ke rai si tip nang dun ma bang pharo phoso se nang yon dun de la an lo je ke ong tu ong lo tame ni tum bang ke noni phoi ba la an ong no mera ni no mo ka prek ang ni da do la pat pu non ke bang ki tariking koi non tik lo bang thia tariking koi tani tu bang pharo phoso se pa yonji atumi ke do tum ang do ola non ka lilang ho apor do thulang si apor pitulo lapi lo polotante pinil hai hu shikshidu lambe ajoni si am making udang lo o a hoklo non ke chari bom council ke chari bom tum ke hok pela mange ame kawie tu matu war ke ja pu chini ma melo ame kawie tu matu war ke ja alang tum ke ja bor ike non lang tum la non ka chari bom tum shikshidu lam chine pin constitution lam chine pin panchayat lo chine pin lam si non klem ta thak lem ru de lo ke di alang tum ke bor I farai pensa mega vie tum le
Barbie baso ko dam dar pong chirip pera sonsi alang dum kabor iban si ke klem te kabor iban ke klem bote la bangsa det ke cari ke sungkrungi itu makan biang lo cari ke amme ka be cari ke sungkrungi lasi amme ka be phigi dun ke cari pona bang ke ja pona bangsa amme ka be pulote a phigi dun to ke dhanjok lo ke di la pa helo ke sungnai lam ke lasi ra tum chini nang ji la pen isiala re-election po alam di re-election apa rada tum non chini pe melo ini tum re-election long ji pu hedi rada tum chini pe me la tum van thek ji pu chini pe me ama alang itum non ke arlo lo pen itum hanaga fere ke pilo re-election ke la tum che van vek ji lam posi itum mo re-election dolo pulutante itum ke cepai tu dia jiban kosong lo atum ka practice lo non ama kasi sorsa samande lo ESDC tumta ili tum phan babar lo kasi patu yo phiru pu nange puga son kapre kalilo hadak chi jordan de lagla tum BJP long sila tum kroy dun de lage re-election long ki hang long nange chirap dun ji kali BJP tum si tum prana kan hong nai sta menoge ESDC la penke itum non la tribal hiyansi aprang nang hong kok siadi re-election panang badhavre la sinili pani sita pulo ante re-election itum chiwan thegrai lo pulo tante monali tum nang thordun therak dugna aprang panang togri nitum ha re-election chiwan thegrai lo pulo tante nali tum nang dudun jai poma amma non ka chingmai thula tula pulo thordun de lo dang tum ki atume thordun de lo dang la BJP dong si chirak tun petna ko si chingmai lo no lo tum lalu pulo tang ke latu maka cesu mari junior ke ante rala pana chong thui teng lagadi rala pana chong thui pe me lagadi lalu pulo de ko pulo lage babre balan pulo tang ke lage BJP ben dako ke hingno thulu lagi lasi lage denjami ko latum ke nongke lasi la song yo ke klem lasi pini tum solang do ara datum manghudu nang nelo latum parlenin parlo lolong ke itum ci parlen ci parlo dun nang nelo itu ba ke setan po EPSLC phang tip nang po APSLC fan poyan ke asarang langot ni tum claim thema lari nang lang lasi ni lipini rada tum hachu ning rigel kero pilo athema rada tum non kilai election apra ke halada constituency pe nason la pu beta ke aap kato ga beneli ta beta long no lasi alang li fan ki pinren da dolo ajada thek the pusida me thek bang la ke result se thang populo nang result bang peklang thek gali ni lo ngi phudun de lo kente hala ke thek gali result se nang thaji ke di aprang ni phan election aprang nang puanang puno kala apor sin ling hong ding lo ke result lo nang unu de lo ke kala lasi itum salam theben ki puta do ke di aka ala alam bente akam silang phedi alam bente asai silang alang itum ke alam jo ke akam model ke di khera ngai ke ni phana popo alang itum nilong ba suriang ju hang nai aron ki rong pe sa ngi tum chok ke delo nang li phana ke so re ke ahok pe alam ke nang li helu ni li kam claim ke la kol ke da son amdar se strong phedi aglo se pa chip ni li mesen la to kero pilo lasi halada non ongdung ara tum ke APHLC ke claim ke dam jaga thar ke japon leadership labangso APHLC labangso ninga che thepen se halada ara tum ta non bang bomlo lapen ongdung lancho kali constituency non duar bogri bandame mass joining a panchisik tidang bomlo posela da president na beneli ban geta na pilo la sonda taxi देवपने constituency में दा mass joining के देंगे पांचे दा किसी bomlo posela penda bieta na pale lapen nilitum borjana constituency pe stame ong dunga tum nang tunji pusi haldak mandame bieta nang pali lasi ninga rong lam lo lapen non hawar ke har long dal sonda thalo mass joining doji hala data lapen inkora pho lata hamre long da mass joining doji pulo la sonda taksi non ke rat atum ahok amane ke claim ke dam APHLC dum chi ahok pu labang so ke thek long per aning che khang moni si non bang ke ahok ken kam long nang che jorduin phan rat atum matha pe melo lapen karbiang long ara tum non ke lulelo inglong khai pen chenglok ahok atwar bate akamat tha che char pe mesi ongdung APHLC long non vang la ke mesiana lam lo lasi non apor dolo posi sarpanili achesu apor pitupo lapen pitutuko kola bangso tokso lasi nang lila councilor rules pen kopini ratapan ke than ji la poson dulang ma dak pen councilor rules ke la itu ba CM se ni ye je matila
re-election doon epo la si ili tunge rule number 1 2 kadu ile por he et akam ave pusini mathal hai la si dagamata toklomatia the election has not been a free election by reason of the large number of cases in which bribery or undue influence has been exercised or committed. The election of the returned candidate shall be void. election longjong si ke ther ki happen do ko Oi. ba aphan ho jogri pu Poisa ki pi poisa ki pi La yu dolo pulotan te la ka election ta cancel det po. Cancel det lo te re-election e du thunan ko po. Kala. La tu ko an si ke than lang ma la so la. pen la ki dam tang cm bithung lo thenglong da lo ke di Kala. model ko for na aron da kar kan la pen council a rules a teng da kar kan lo lagi duli ram ka binong disqualify na bo Disqualify na ke po. theng ke chong SLC office me ke bul chair na thengla Apen voice recorder na dulap Do no. noksan da te Full evidence la pulo la si la